Ani bwkha nono tini nasingwi tongmani. Hamjakma nwng rwmani. Tabuk bahai khe poknani. Khano mete maya ang le tabuk nini bagwi. Saichung bahai ang le tongnai bwkha baijak tabuk. Pokna nai bo pogwi maya dukho nangjak tabuk. Khao ang le nono uansukmani bebak. Nwng bai yak bai yakno romwi halok khana hinwi. Thansa yapri sewi ang le tongna muchungmani. Nini khorok romwi ang le swmai rijak tabuk. Thiyasani bagwi ang le nini logi. Iko omo hwnkha hwnkhe ani je ang rang saving khlai tonimani. Mane bui hwnkhe to kok khulogwi saya, mane nok short film khaikhe bwswk rang man hai rok hino hwnkha hwnkhe ang hwnkha hwnkhe mane je film khaimani rang ang nahaya just kam nangkhe simi haino 100 200 nahao. Hwnkhe ang khadi tonimani ta je ano ani director riwo ang abono khadi toniwo hwnkha hwnkhe total ang ta gori naimani ang 3-4 maso joto moto olo total 60,000 kakha. Abo joto no 60,000 rang kakha. Ani pocket money naho. Bini simi ya, bo paio. Bong rang borok paikha, amo joto na ani. Omo bai ang tam paima sano sagari do. Ang iPhone de nama sano na bike de nama sano, musu bai to bike maya. iPhone nai si nai ya. Gang tang iPhone paina nai tong. Khna da bontha. Nwng koi bosor video khaikha sagari? Ang just 3 month, 3-4 month khaikha. Asa bai kono iPhone mana? 60,000 kakha joto moto total. Ka? Mane ang o short film ni rang simi diba? Ani personal khe kwrwi diba? Iko rang no. Ani rang no bini swnam tongkha. Ora ani rang tongo 30,000. Nara mwnai. Borok aro kono bini rang simi kwrwi na. Chini kha chwkha nahaya tong ya. Hata multa pulta khaisi khe. 500, 500 khe chap ton be mane. Buini rang no bahai nai tongkha le lachiya kisa phano. Yaka bo shooting khaimai rang logi logi mang nai. Dino shooting khaimai rang jibon o ma khe nai ya buskhe. Nai phaio to bo hajira nai phaio log logi no nai phaio. Abo log logi no hao. Guys, ang simi se rang khati mano khe to joto no chanai ningnai. Bye bye. Mang logi bai. Tam tam la tam sa sakare tam sa. Hai mangso paisa laio, chuak nung laio. Hai nung lai to. Nukha, nukha. Wngkha koni bai liya de. Hode ra, hode kwmawan hode. Ba, bo se kisa. Ai hosri, hosri. Ni rang simi aro kudle. Ta bu na na thai hisab khai tugo. Lab la tiya. Hore, kudle. Ma, ya. Hode. Te pasta ko hode, an ma theka. Ulo ri, ulo na de ang mobile khe painani nong khe ang bolong ma khaya to iPhone paigana ko. Ang semi ang pasta ko tang na bo. iPhone kisa paigana bolong ma khaya nang ekta to dise bolong ma khaya lajma sijak. Mobile kwrwi khe nang. Ngai chwng kha khai ba. Chwng hore chini chwng. Hore. Ni ni rang ma hamlai khai ba. 60,000. Ni rang ma thai khai ta tam chini rang ma thai na thai khai tong ba. Cut, cut. Film channel no kisa subscribe khlai ridi, o Tongthotok short film channel no. Chwng nong bagwi teibo kwtal kwtal video tubui phai tongo. Hingkai norok nugui mannai chwng ta onek video kwtal kwtal tikhlai twi tongo. Comment khlai sadi norok bomo hai content nainani muchung, je norok nainani muchungo obono nang twi phlai twi nong bwskango ang phunuknai. Je naina muchungma nongni sa hai phano kisa please subscribe bai kisa share kisa khlai ridi ta. Norokni support bai se chwng saka kanani kaya. Norok chwngno hamjak kha hwnkhe je chwng saka kanani, chwng nong bagwi je mansak chwng chai tongnai je nong bagwi chwng video nai. Norok support khaidi, comment khaidi, subscribe khaidi, plus norok support comment khaikha hwnkhe se chwng bwkha swrangwi teibo kaham khaimanani chesta khainani. Hwnkhe eko content hwnkhe bono riwo, script rok bono riwo. Bo support khaio. Norok bo khaidi ta, norok khaimani uporo se chwng bo kaham khai acting plus chwng kaham teibo khlainani chesta khainani. Abo norok support ni borok chwng khlai mano je maya ma. Omo hwnkhe to DD Picture, chwng oro hwnkhe to chini je vlog no riwo, hwnkhe chini short film ni channel hwnkhe to nok sai manna je Tongthotok short film. Please nok video simi naiya yakar tasani subscribe khlai di, kisa share khlai di, like ridi, je nongni da bonthano hamjaknai kisa ano maya doya khai khe saka tisanani bagwi. Chwng to bwswk le balok kha ba? Kom somoyo to phano je mantwi chwng nongno phunugwi tongo. Hai phano norok tei kisa chwngno support khlai kha hwnkhe hamjakma rikha hwnkhe chwng nong bagwi teibo naithok video tubui phainai. Aswkno guys, chwngno kisa norok support khlai. Aswk yako tei kisa tongkho. Support khaidi plus jotono support khaidi chwng khaikha hwnkhe se teibo kuchugo kanani norok support khaiya hwnkhe chwng acting maya thanai. Boss ni do bokha kwrwng, bokha kwrwng, bokha kwrwng. Bokha kwrwng. Chini actress tam sana muchung, chini Miss Actress iko rang an rang twi toka, sai khna ri gade. Bini rang twi to bakpar se moto kai. Like, subscribe, share khainani ta pokdi. Ta pokdi. Tei ani channel o bo khe subscribe khai baidi. Ano Miss Twisiri Official. Iko ang khai rang kwrwi, mobile kwrwi bagwi iko oboni bagwi no rang khari tonmani joto total 60,000 kakha ang mobile nanai o maso norok bo nai manani vlog. O dara bon thani rang ye do. Guys, omo ani rang si. Hingke hor kisa rang na siri, na, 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 nangya. Hingke norok chwng Twisiri tei Curious tei ani tin jona ni bisingo saboni acting no bisi hamjak kisa comment khai sai di do. Sabono hamjak norok. Sabono bisi hamjak. Abo comment khaina nangliya do, comment khaina nangliya tang hingke bon thanga khe plus acting kwrwng, acting kwrwng ni bisingo dialogue kwrwng do. Chwng to bo bai badai lak kwrwi. Bo to kwrwng no, chwng ga bini opor o se chwng kisa mamani je khaio, hingke amo norok support khaina khaiya. Abo rang saimaya bon thanga to kwrwng no, bono to tei sai lak kwrwi, ang bo badai no thangya. Support khai to bono ano bo khai ta. Hingke tei kaisa kok, ang to jotono mano do, ang singer mane gan bo rwchabwi mano, ang rap bo ri mano, ang mwsai bo mano. Hingke je mane tamni sanai je nai tongnai rok jodi orchestra rogo jodi tongwi tongkha hingke connection tongwi tongkha hingke jodi nangwi tongkha hingke singer ni bagwi ang bai kisa contact khlai di. Ha, ang rwchabwi bo mano, ang thangnai. Jodi norok script phano nang tongkha kiba gan ni lyrics nangwi tongkha hingke ang bai contact khai di, ang nokno lyrics bo swi rohoi mano. Ang jotono mano maya to kwrwi ani je nangnai je ano hamjaknai bas. Ano kisa support khlai, nokni hamjakma maya rwi ano kisa saka kari jabadi bas. Aswkno nong bagwi ang doya khulumbai khe hambai. Broken heart baby. O ani bwkha nono tini nasingwi tongmani. Hamjakma nwng rwmani. Tabuk bahai khe poknani. Kha kobor bujiyani. Chongwi najak nono ani khani. O ani bwkha nono tini. Nasingwi tongmani. Hamjakma nwng rwmani. Tabuk bahai khe poknani. Kha kobor bujiyani. Chongwi najak nono ani khani. Kiphilwi phaisidi nwng teisa. O kha kobor ani langmao. Khunju romwi nakarmung sano. Risidi teisa nini khano. Yeah. Bwkha khao hamjakmani. Songwi najak ang thwiya sakni bagwino. Hamjakma ereng swnamwino kwlang thangkha. Pogwile maya ang le tabuk nono waisa. Muitu no khlai tongo ang le tabuk teisa ha. Toninai nono rangchak swnamwi. Kha kobor ani langmao. O ani bwkha nono tini. Nasingwi tongmani. Hamjakma nwng rwmani. Tabuk bahai khe poknani. Khano mete maya ang le tabuk nini bagwi. Sachung bahai ang le tonglai bwkha baijak tabuk. Pokna nai bo pogwi maya dukho nangjak tabuk. Khao ang le nono wansukmani bebak. Nwng bai yak bai yak no romwi halok khana hinwi. Thansa.